Dorh zouv yietv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic mbuo nyei yiem mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, za'gengh haiz longx hnyouv dongh mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Ndau wuov laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo laaix. Zouv yietv oc, gorx-kaeqv, yaac fih hnangv nyei zouv yietv bun taux Yauh Fuqv fin-saeng, Guv Liemh fin-saeng oc. Hnangv nor gorx-kaeqv haiz gorngv Zingh Maix wuom yiem, wuom yiem jienv taux Zingh Maix nyei aqv hnangv haaix nor? Mv taux biauv haac? O, laaix taux ndau gaengh ndaangc, taux ndau jauv-hlen taux loh liuz naaiv se mv bieqc biauv, mv bieqc wuov zoux gong dorngx liuz naaiv aengx mienh da'nqaang nzuonx mi'aqv. A'hnoi nyei hnoi, a'hnoi lorqc, a'hnoi jiez gorn da'nqaang nzuonx liuz naaiv, haaix deix mv baac ndoqv nor caux wuom camv oc laaix, ndoqv wuom caux camv laaix gorngv nzengc nor, hnangv wuov, norm bing daaih oc. Daaih bing daaih wuov, wuom caux camv nyei, mv baac se mv duqv mbiungc hoc laaix, horngc jienv mingh se longx aqv. Mv baac wuov horqc dorngh guon nor leiz-baaix guon nzengc, guon deix hnoi hnangv daaih taux leiz-baaix yietv nor ninh mbuo koi aqv benx. Jauv yaac mbuo yangh hnangv lorqc, jauv sung gorngv maiv cie caux mbuo yangh, mbuo ganh yangh. Maiv cie caangv jauv oc, weic zuqc Zingh Maix mv baac benx yietc norm domh mungv oc, hlo nyei, hnangv norm lungh ndorm fai lungh maanz hmuangx cie zaeqv camv gorx oc. Hnangv nor mienh muoz mbuo gengh maaih naaiv deix jauv-louc cuotv daaih camv nyei, dongh jiex daaih yiem wuov norm hlaax aengx bieqc taux naaiv norm hlaax, mbuo haiz wuom yiem oc, yiem jiez gorn yiem naaiv mungv naaiv oc, yiem พะเยา, Zingh Haiv, yiem nqa'haav, yiem wuov Janx-Zei deic-bung oc, mbuo duih domh mbiungc ndau mbaang camv nyei. Liuz ih zanc yaac aengx haiz gorngv oc, jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuom aengx fih hnangv nyei aengx yiem yietc norm Zingh Haiv oc, maaih yietc norm nquenc nor heuc เวียงป่าเป้า nor wuom yaac yiem oc, maaih camv norm dorngx nyei liuz, hnangv naaiv nor yiem naaiv norm leiz-baaix hnoi ih hnoi jiex daaih naaiv aengx yiem taux Zingh Maix, Zingh Maix Saengv hnangv naaiv nor. Naaiv mienh muoz mbuo buatc haaix gorngv yiem naaiv lungh ndiev gengh, lungh ndiev goiv yienc camv oc. Liuz aeqv, setv mueiz nyei hnoi oc, Ziouv Tin-Hungh nyei hnoi, Ziouv Yesu oix nzuonx daaih nyei hnoi se fatv jienv mingh, fatv jienv mingh hnangv nor mbuo oix zuqc gan longx Ziouv Tin-Hungh oc, gan longx Ziouv Tin-Hungh mbenc jienv ziangh hoc zuov oc. Hnangv naaiv nor mbuo buatc haaix gorngv ih jaax hnoi gengh maaih orqv sic cuotv daaih camv haic ga'kaeqv. Zingh nyei laanh gorngv naaic zuqc haic ndau wuov. Hmuangx yie duqv buangh biei biaa laanh fin-saeng yiem Janx-Zei deic-bung yie mbuo caangh laangh deic-go oc. Ninh mbuo gorngv, o, mv deix douc qangx naaic Janx-Zei mienh muoz, mv gorngv ninh mbuo mv yiem dongh wuov ndau mbaang camv nyei dorngx mv baac ninh mbuo yiem go nyei mv baac ninh mbuo hnyouv ziouc gamh nziex camv haic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnyouv za'gengh gamh nziex camv. Ninh nor za'gengh laanh zuqc daux gaux weic ninh mbuo lorqc, yie hnamv daaih mv buatc jiex nyei sic yaac duqv buatc, buatc mbong naaic yiem zong, zorng naaic buatc wuonv gorngv mv baac ninh maaih maanc tuix jienv njiec nzengc hnangv nor. Cingx jauv ndongc haaix aqv, o, ndongc haaix mv baac da'mbaang jienv njiec nzengc, mv buatc jiex hnangv naaic nor, zoux bun mienh nyei hnyouv mau, hnyouv gamh nziex. Haiz gorngv, o, zuqc qiemx daux gaux oc. Nziex gorngv nziex mienh haiz qiemx zuqc wuov Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv fai la'haaix nor, hmuangx yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo, buangh doic daux gaux weic ninh mbuo. Zeiz nyei hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor oc, hnangv naaiv nor mbuo yaac fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei oc, mienh muoz, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mv baac ih muonz zanc fin-saeng mv duqv kungx bieqc daaih oc. Maaih yie mbuo biei dauh yiem naaiv, a'hneiv aengx zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz mv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm saengv, yiem Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Fangsetv fai yiem ganh norm guoqv dongh meih mbuo cuotv mingh zoux gong, yiem ih muonz meih mbuo duqv maaih qangx bieqc daaih juangc jienv mangc yiem ih muonz fai nqa'haav meih mbuo aengx da'nqaang daaih koi daaih mangc fai. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc, aengx dorh jienv mbuo. Ih muonz mbuo aengx nzuonx daaih doix zuqc naaiv oc, 9 hlaax 27, 2024, mbuo aengx zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou mingh. Ih muonz hoqc taux orn Ndaawitv zoux hungh caux Ndaawitv hungh, Ndaawitv aengx mborqv hingh Go^li^atv oc. Hnangv naaiv nor mbuo ih muonz nyei Ging-Sou gengh maaih mueiz maaih eix leiz oc. Mienh muoz hnangv nor nor, bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, zatv fungx chia sẻ bun mbuo nyei jiu-baang doic, mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Lengc jeiv nyei dongh hnangv haaix jangx gorx-kaeqv gorngv nor, yiem naaiv deix caamx, yiem Janx-Zei deic-bung nor, ninh mbuo gengh buangh naaiv deix jauv gengh ndanc, ndanc ninh mbuo nyei hnyouv oc, ndanc dongh ninh mbuo nyei hnyouv, zoux bun ninh mbuo gengh mv buatc jiex nyei heiv sic, mv deix ziex nyungc nyei sic fai mienh ndortv maengc nyei jauv camv gengh zoux bun ninh mbuo gamh nziex. Hnangv naaiv mbuo daux gaux weic ninh mbuo fai fungx naaiv deix Tin-Hungh nyei jauv-louc fungx bun ninh mbuo bun ninh mbuo duqv haiz taux Tin-Hungh nyei jauv-louc oc, gorx-kaeqv. Laanh haaix zanc gorngv nor, mv deix i ziex hnoi nor, nduov wuov, jiex daaih duqv i buo bien nor leiz-baaix lorqc. Ninh nor mbuo dienx taaih cuotv naaiv oc, se gorngv yiem mv bung nor se benx lungh muonz zanc, wuov haav bung nor benx lungh ndorm zanc. Cuotv liuz yietc nzunc liuz nor, njang ndorm oc, njang ndorm juqv norm ziangh hoc, njang ndorm juqv norm ziangh hoc, wuov haav bung, Meiv Guoqv bung mbu'ziex norm ziangh hoc mv bei, hnamv daaih juqv norm lungh muonz mv bei, biaa norm lungh muonz mv bei oc. Ninh aengx daaih nqaang cuotv nzunc oc, ninh aengx daaih nqaang cuotv nzunc. Hnangv gorngv Janx nyei waac nor gorngv li laanh nor wuov. Mv baac se gorngv hnangv gorngv Janx waac ninh aengx daaih nqaang, ninh aengx cuotv yietc nzunc nyei wuov, da'hnangv naaiv nor, hnangv naaiv buangh nor, mv baac se benx da'nyeic nzunc nor se mv zien buangh yie mbuo, mv baac benx nduov wuov ninh ganh zoux bun ninh ganh aengx daaih nqaang cuotv yietc nzunc bun mienh duqv buatc oc. Hnangv nor se mv norm naaiv, yie mbuo zoux mv norm naaiv ninh cuotv i nzunc, naaiv dienx taaih ninh, hnangv yie mbuo mv bung lungh muonz cuotv, njang ndorm nziouv nyei ninh aengx cuotv nzunc. Njang ndorm mbu'ziex norm ziangh hoc, gorx-kaeqv? Njang ndorm mbu'ziex norm ziangh hoc? Njang ndorm juqv norm ziangh hoc, njang ndorm juqv norm lungh ndorm, juqv norm ziangh hoc ninh aengx daaih nqaang cuotv yietc nzunc. Ninh nor wuov haav bung ninh hnamv daaih mv duqv biaa norm, bei juqv norm lungh muonz, bei siec norm, bei lorqc, Meiv Guoqv bung. Nor mbuo mv bung Janx-Zei Laauh Guoqv mv bung nor juqv norm ziangh hoc lungh ndorm nziouv nyei. Haaix dauh jiez sin daaih nziouv nyei la'haaix, zoux gong fai zouv lai-hnaangx fai zoux haaix nyungc nor, koi daaih, koi mbuo dienx taaih daaih buatc yie mbuo cuotv wuov, baac longx nyei. Norm ziangh hoc lungh ndorm zanc mv baac chia sẻ duqv nyei oc, lungh ndorm zanc chia sẻ duqv nyei. Longx haic gorx-kaeqv, naaiv nyungc za'eix oc, naaiv nor ih muonz mbuo juangc jienv se leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem naaiv Taiv deic se hietc norm lungh muonz zanc yiem Meiv Guoqv se oc, leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc juqv norm ziangh hoc. Hnangv naaiv nor njang hnoi aengx li laanh fai da'nqaang ninh aengx cuotv yietc nzunc se yiem mv bung se leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc juqv norm ziangh hoc lungh ndorm zanc oc. Hnangv naaiv nor mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor benx biei norm oc, nqa'haav aanx, biei norm nqa'haav aanx. Hnangv naaiv nor se mbuo aengx duqv nzuonx daaih, da'nqaang nzuonx daaih aengx juangc jienv buangh doic, mv deix hmien doic hmien dongh hnangv ih hitv nor mv baac aengx da'nqaang nzuonx daaih haih duqv buangh liuz, aengx bun yie mbuo yietc zungv haih zoux doic, orn laanh orn laanh nyei hnyouv zoux doic bun meih mbuo yiem lungh ndorm zanc jiez sin daaih zouv nyanc zouv hopv orqc. Liuz koi yie mbuo daaih muangx jienv nor zouv lai-hnaangx daaih gauh kuv. Fai zouv mingh zouv daaih zinh naaic wuov hnyouv douz jiex, muangx gau dienx taaih. Ok, nor ga'naaiv norm ziangh hoc mbuo bun qangx oc, fin-saeng mbuo gorngv deix wuic buangh nyei waac oc, caux deix mienh muoz fai gorngv deix maaih deix orn hnyouv nyei waac jiez gorn oc. Yaac fuqv fin-saeng aac. A'hneiv duqv buangh mienh muoz oc, wuov longx hnyouv haic bun mbuo aengx zanc-zanc jangx jienv daaih buangh doic weic zaah Ging-Sou, samx mangc wuov Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei ngaengc waac. Mbuo gengh qiemx zuqc lorz Tin-Hungh camv nyei. Mbuo gorngv taux heiv sic cuotv daaih ih zanc naaiv oc, maaih wuov i jauv mienh, maaih jauv mienh se gorngv, O, Tin-Hungh yiem haaix? Deix sic ndongc naaiv kouv, ndongc naaiv gamh nziex. Maaih jauv nor dongh hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv, O, naaiv Ging-Sou mbuox mbuo ndaangc mi'aqv. Oix maaih deix heiv sic cuotv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz naaiv mbuo sienx nyei mienh, mbuo mv zuqc ndortv haaix nyungc. Mv gunv mbuo ndortv maengc naaiv baamh gen, mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx siang-lungh siang-ndau bun mbuo, mbuo haih zuqc mingh buangh Ziouv Yesu, wuov yiem duqv njoux mi'aqv, mbuo duqv njoux mi'aqv. Hnangv nor, nor se oix tov orn hnyouv mbuo yietc zungv oc. Maiv gunv mbuo maaih qangx buangh, mv baac nduov mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac gengh zien nyei, joux-joux waac yiem Ging-Sou nyei waac wuov, nduov zien nyei. Ih zanc mbuo cuotv daaih buatc doic jienv Ging-Sou gorngv wuov, hnangv nor nor nduov mbuo haih duqv gauh maaih lamh hnamv oc, mbuo hnangv nor hnamv. Naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc, aengx bun mbuo gengh lorz Tin-Hungh oc, gengh nitv fatv Tin-Hungh aqv, gengh oix zuqc mbenc mbuo ganh siepv-siepv nyei oc, liuc leiz mbenc mbuo ganh taux zipv Yesu daaih nyei hnoi. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc. Guv lingh fin-saeng aac, jiex tong caux deix mienh muoz oc. O liuz, laengz zingh Tin-Hungh nyei lorqc, aengx duqv buangh liuz, yaac nduov wuov, oix orn mienh muoz-doic hnyouv gorngv, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo daaih maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc nyei. Maaih deix buangh longx duqv njien-youh duqv kuh yiem, maaih deix ziangh hoc mbuo yaac buangh kouv nyei. Mv baac jangx taux Ging-Sou nduov wuov, Singx Nzung ninh maaih ziex norm dorngx gorngv caux Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Mbuo buangh sic naaic mv nzauh mv gamh nziex fai? Mbuo nzauh nyei, mbuo gamh nziex nyei. Mbuo nzauh heix naaiv mbaang, nzauh heix wuov mbaang, nzauh heix deix mbiungc wuom yiemx. Mv baac jiex liuz naaic nor, mbuo yaac mv zeiz gorngv mv maaih dorngx kaux aqv. Mv zeiz, mbuo corc maaih Tin-Hungh nyei. Jangx jienv nyungc-nyungc cuotv nyei jauv naaic, oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei nza'hmien jiex orqc liuz, cingx daaih haih duqv cuotv daaih. Nor mbuo gorngv mbuo hiuv duqv gorngv haih bangc duqv zuqc Tin-Hungh nyei hnangv aqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh kuv liemh fin-saeng orqc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng duqv mbenc Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo, bun mbuo duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv-louc camv jienv faaux, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh baamh mienh mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv mbuo yiem naaiv baamh gen nor, mbuo haiz kaux haaix ndau yaac kaux mv wuonv orqc, hnangv naaic nor. Gorngv kaux zinh nyaanh ndau mbaang nyei ziangh hoc yaac kaux mv wuonv aqv, hnangv naaic nor. Kaux cong-mengh yaac kaux mv wuonv aqv. Kaux maaih banh zeic nyei mienh yaac kaux mv wuonv aqv. Nor mbuo oix zuqc kaux wuonv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, benx mbuo maaih lamh hnamv, benx mbuo nyei qaqv, benx mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac benx mbuo nyei ndaauh kaux dorngx orqc. Mbuo kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen dauh dauh biaux mv ndutv daic hnangv jiex dauh orqc, mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang doic orqc, sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem janx-zei deic-bung ninh mbuo buangh zuqc heiv sic, buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ndau mbaang daaih ngatv daic ninh mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv njoux nyei se ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux, ninh mbuo lingh wuonh duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se benx mbuo nyei maaih lamh hnamv hnangv gorngv Ziouv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, njoux mbuo nyei lingh wuonh yaac gorx kaeqv. Zeiz nyei, gorngv naaic zuqc nyei. Laaix ndau wuov, maaih mienh fiev daaih fienx daaih camv nyei, ndau wuov maaih mienh mbuo buatc nyei fai, ndau wuov heuc tengx daux gaux wuov laaix, dangh mbuo mangc gaax oc. Hnangv mbuo gorngv naaic zuqc nyei, mbuo aengx tengx deix maaih camv laaix, laaix mbuo buatc nyei saah? Buatc, mv baac yie mv jangx mangc gorx kaeqv. Buatc cuotv nyei mv baac yie mv duqv mangc gorngv haaix dauh fiev. Maaih da'baav heuc mbuo tengx daux gaux, dangh taux jauv ziangh hoc dangh yie mangc doqc oc, se laengz zingh. Hnangv naaiv nor gorngv oc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv mbuo liemh fin-saeng gorngv nor, za'gengh haiz jangx lungh ndiev haiz gorngv siepv haic nor, maaih ziex nyungc mbuo za'gengh oix zuqc hnangv gorngv dongh hnyouv fai longc hnyouv gan longx Tin-Hungh. Naaiv nor bun dangh mbuo mangc gaax ndau wuov, deix mienh, yie mangc jienv maah, laanh mangc gorngv liuz deix mangc jienv liuz deix yie doqc cuotv oc. Hnangv nor mienh muoz nor oix jiu tong diqv dien fienx bun taux mbuo mienh muoz duqv hiuv duqv hnangv dongh mba'hnoi mbuo duqv jiu tong fienx cuotv mingh gorngv, mbuo yiem naaiv yietc norm leiz-baaix i norm leiz-baaix jiex daaih naaiv orqc, yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv ninh mbuo duqv liuc leiz nyei jiu tong weic oix gapv deix nyaanh daaih fungx mingh taux Janx-Zei deic-bung, weic tengx naaiv deix mienh muoz dongh buangh kouv naanc nyei. Hnangv nor nor ih zanc yiem naaiv Taiv deic nor gapv aav lamh ziangx aqv. Liuz hnamv daaih mbuo aengx mangc gaax yiem Meiv Guoqv nor haiz gorngv ninh mbuo bun qangx buo norm leiz-baaix, hnamv daaih jiex mingh yietc norm leiz-baaix nyei, aengx maaih i norm leiz-baaix ninh mbuo siou zunv daaih liuz aeqv, aengx hnangv haaix nor gaax siou duqv mbu'ziex liuz ninh mbuo aengx jiu tong fienx. Mv baac yiem naaiv Taiv deic fih hnangv nyei oc, fih hnangv nyei hnamv daaih aengx maaih norm leiz-baaix fai gu'nyuoz naaiv mbuo guon aqv liuz mbuo mv aengx zipv mingh aqv, caux jienv Laauv deic mv baac duqv zipv deix fienx gorngv maaih mienh fih hnangv nyei gapv zunv nyei orqc. Hnangv naaic nor hitv deix maaih maanc aengx jiu tong liuz aeqv, gorngv kaeqv yiem naaiv norm leiz-baaix, mv zeiz leiz-baaix hnoi lungh muonz oc, njang leiz-baaix yietv ih hnoi leiz-baaix, leiz-baaix luoqc leiz-baaix hnoi, leiz-baaix hnoi nor se maaih biei nor, leiz-baaix hnoi se huaav Janx-Zei deic-bung nyei fin-saeng ninh mv kungx hnangv nor nor, oix suiv daaih leiz-baaix yietv. Hnangv nor leiz-baaix yietv lungh muonz zanc oc, leiz-baaix yietv lungh muonz zanc, ih hnyangx fin-saeng mbuo caux jienv ninh mbuo jiex baqv bung nyei i buo biei dauh fin-saeng oix bieqc daaih caux jienv jiu tong buangh doic porv mengh deix gorngv ih zanc yiem Janx-Zei deic-bung dongh ninh mbuo buangh nyei jauv-louc, buangh nyei kouv naanc ih zanc hnangv haaix nor mingh taux haaix nyungc, ninh mbuo nzutv zunv maaih mienh buangh zuqc guei seix nyei mbu'ziex dauh fai, fai ih zanc hungh jaa hnangv haaix nor haih bieqc mingh taux ninh mbuo, tengx ninh mbuo, liuc leiz ninh mbuo, fai ih zanc nyei jauv-louc hnangv haaix nor nor. Leiz-baaix yietv oc, leiz-baaix yietv oix nzuonx daaih buangh mbuo liuz jiu tong bun mbuo porv mengh, bun mbuo mienh muoz duqv hiuv deix orqc. Hnangv naaic nor liuz gorngv kaeqv aengx da'nyeic kang se oix jiu tong deix gorngv leiz-baaix hnoi orqc, jiex daaih leiz-baaix hnoi muonz-muonz, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc yiem naaiv Taiv deic, yiem Esie Bung hietc norm ziangh hoc, da'fin fin-saeng fai nyei sing fin-saeng njaaux hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv liuz, lungh muonz zanc nor fin-saeng haih duqv maaih qangx bieqc daaih haih njaaux mv baac oix suiv ziangh hoc mingh haaix norm ziangh hoc nor gorngv kaeqv. Wuov suiv ziangh hoc daaih weic zuqc wuov hnangv gorngv mbuo mv bung lungh muonz zanc nor weic zuqc haaix bung fin-saeng naaic ninh ga'zien nziouv haic. Ninh naaic hnangv gorngv ninh tiuv daaih gauh nziouv deix, hnangv ninh nyei wuov bung nor, wuov hnangv daaih ninh nyei wuov bung ninh nyei siec norm leiz-baaix hmz oc. Ninh nor mbuo mv bung nor benx nduoh norm wuov leiz-baaix luoqc oc, leiz-baaix luoqc. Mv baac mienh muoz mv nungx taux, aengx taux naaic leiz-baaix wuov mbuo aengx bungx i nzunc lorqc, mbuo bungx i nzunc aengx taux naaiv leiz-baaix muonz ninh aengx cuotv nzunc. Hnangv dongh mbuo dorngx ziangh hoc cuotv wuov ninh aengx cuotv nzunc naaiv duqv nyei oc. Hnangv nor se mbuox tongx mienh muoz. Naaiv cingx jangx mbuo gorngv mbuox dien mienh muoz, gorngv taux Janx-Zei mienh muoz, hnoi yie duqv taux fin-saeng mbuo camv dauh gorngv deix. Hnangv gorngv mv douc qangx naaiv ndau wuov, dongh haaix jangx gorngv dongh mbuo buangh nyei sic, haaix jangx gorngv namx jienv njiec, namx jienv deix njiec, mienh dangh ga'naaiv mingh tengx hnangv sien wuov lopc-lopc nyei mingh gau, buatc mbuo jorm gau, hnangv nor maaih mienh daaih yiem jienv mbuo ga'hlen tengx jienv, haaix dauh yaac orn hnyouv ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo. Ih zanc mienh haaix jangx saa jienv njiec, saa jienv njiec nor, ninh mbuo nyei hnyouv gauh mau jienv njiec, mau jienv njiec fih hnangv nyei. Ninh nor za'gengh haiz korv-lienh haic ninh mbuo lorqc oc. Mbuo yietv buangh nyei ziangh hoc naaic maaih mienh camv nyei mbuo buatc naaic gengh mbuo maaih lamh dorngx kaux gau, haaix dauh yaac tengx mbuo, haaix dauh yaac tengx mbuo. Yie buatc lauh njiec naaic mienh saa, mienh maaih mbuo ganh nyei hmuangv doic yiem naaiv, daaih zuqc jiez gorn gomv biauv fai jiez gorn mangc liangx-ndeic nyei jauv saeng-kuv dingx laaih fai haaix nor, ninh norm ziangh hoc nor za'gengh hnamv camv, yaac ninh mbuo hnyouv za'gengh haiz mau haiz yungz jienv njiec. Ninh nor tov mienh muoz tengx daux gaux. Laah cingx daaih buatc wuov dauh nor wuov, Nadine, Nadine yiem Faa^lang^setc, ninh gorngv ninh mv baac tengx daux gaux oc. Ninh gorngv haiz laengz zingh oc, wuov, duqv hiuv muoz ba'laqc, ninh gorngv Nadine, ninh gorngv baac tengx daux gaux Janx-Zei, weic Janx-Zei mienh muoz nor. Ok, naaiv nor mbuo longc deix naaiv norm ziangh hoc orqc daux gaux weic mienh muoz liuz i ziex norm hoc dauh leiz aengx caux jienv dengv jienv nyei daux gaux weic Janx-Zei nyei mienh muoz hnangv jangx gorngv kaeqv gorngv nor, dongh mienh ndutv ndutc nyei daaih nyei ziangh hoc ninh mbuo se haiz jorm nyei, haiz ndongc haaix ndoqc mv baac dongh dangv mienh mv daaih dongh gauh lengc jeiv nyei se dongh mbuo maaih ziex norm hmuangv doic, ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei maa fai ninh mbuo die fai ninh mbuo nyei fu'jueiv fai ninh mbuo doic dongh guei seix wuov deix hnangv naaic nor za'gengh nzauh haic nor, ninh mbuo gengh haiz ndoqc, gengh haiz nzauh, gengh haiz ziangx haic nor, nor mbuo daux gaux weic hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng aqv. Gorngv dien haiz ndau wuov weic zuqc laah ih zanc yie mbuo nyei dienx taaih Janx-Baeqc Miuh, Janx-Baeqc Miuh nyei dienx taaih, yie mbuo gong mienh, ih zanc yiem huaav Janx-Zei deic-bung lorqc, mv baac gorngv yie haaix norm saengv mienh hiuv fai mv baac hiuv duqv nor, ndau wuov hiuv duqv yiem Janx-Zei deic-bung orqc, ninh mbuo maaih Baeqc Miuh camv laanh nyei yiem naaiv dienx taaih mingh, yaac aengx caux deix ndau wuov Janx-Baeqc Miuh yiem Laauh Guoqv yaac caux jienv mingh. Liuz nor, maaih norm nyungc zeiv buatc longx gau orqc, ndau wuov ninh mbuo yiem, ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo maaiz ga'naaiv, maaiz suangx, maaiz ga'naaiv nyanc, maaiz caeng la'haaix, dorh jienv bun ninh Janx-Baeqc Miuh nyei guanh yiem ih norm laangz go nyei, ninh mbuo dorh jienv cie mingh, ninh mbuo dingh norm dorngx, ninh mbuo buatc mienh, mbuo mienh naaiv, buatc mbuo fingx mienh ndutc ndutc nyei yiem ndor souv jienv ndor jauv-hlen. Naaiv ninh mbuo dingh cie naaic gaax mbuo daaih zoux haaix nyungc la'haaix naaic caux ninh mbuo gorngv waac. Naaiv ninh mbuo gorngv, kungx buatc mienh tor jienv ga'naaiv mingh huaav, nduov, ninh mbuo ndau-mbaang camv wuov deix mingh tengx ninh mbuo hnangv. Yie mbuo naaiv mv baac ndau kouv haic, ndau mv mbaang mv baac biauv mbaang nzengc, mienh nziaaux buonc la'haaix, haaix nyungc la'haaix waaic nzengc, ndau kouv nyei, mv baac mv maaih mienh daaih tengx. Naaiv maaih norm laangz naaiv maaih 60 lengh buonc, 70 buonc nyei dorngx. Naaiv ninh mbuo maaiz duqv 60 norm, 60 setv fai 60 ndau wuov, bun taux 60 nyei ndau wuov hmuangv doic nyei, 60 norm biauv. Hnangv naaic gorngv liuz gorngv liuz naaiv, ninh mbuo za'naaic haiz mv haih mingh aqv. Ninh mbuo mv haih jiez gorn mingh aqv, ninh mbuo zorqv ga'naaiv njiec bun nzengc mbuo mienh aqv. Zorqv deix ga'naaiv njiec bun nzengc mbuo 60 lengh buonc nyei mienh bun jienv naaic. Ninh naaiv ninh mbuo zuqc mv haih mingh aqv. Naaiv ninh mbuo zuqc aengx daaih nqaang nzuonx, aengx nzuonx ndiev mungv aengx maaiz nzunc, aengx zoux duqv 70 lengh norm fai mv zeiz, 170 norm fai lorqc. Naaiv ninh bun nqoi i guanh. Maaih guanh naaiv daaih mingh bun mienh laangz dongh mbuo wuov, ninh mbuo buangh wuov bun mv nzoih wuov deix ninh mbuo aengx daaih mingh bun. Aengx i guanh maaih guanh naaiv se aengx mingh Janx-Baeqc Miuh laangz. Naaiv hnangv nor, mbuo buatc wuov kouv naanc nyei ziangh hoc mv baac maaih mienh hnangv nor buangh zuqc haiz Janx-Baeqc Miuh buangh zuqc mbuo mienh mv baac ninh mbuo tengx mbuo haiz orn hnyouv nyei lorqc, haiz ninh mbuo zorqv mingh muangx liuz haiz, o, longx haic, o, laengz, yie ganh div laengz zingh Janx-Baeqc Miuh dongh korv-lienh mbuo mienh, bun buatc mbuo mienh dongh bun deix ga'naaiv la'haaix. Zeiz nyei. Hnangv naaiv nor mienh muoz aac, wuov hnamv jienv gorngv yiem hnamv daaih yietc i buo norm leiz-baaix njiec mingh liuz mbuo Iu-Mienh mbuo aengx mangc gaax dongh mbuo duqv gapv zunv daaih nyei zinh nyaanh mbuo hnangv nor haih lorz za'eix daaih mingh tengx taux mbuo nyei mienh muoz orqc. Hnangv naaiv nor juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng tov fin-saeng daux gaux weic da'yietv norm dauh daux gaux weic janx-zei nyei mienh muoz, da'zanc mbuo se yiem jienv kouv naanc nyei qangx, kouv naanc nyei ziangh hoc orqc. Hnangv naaiv nor laengz da'nyeic se daux gaux weic naaiv dauh oc, Zeux Meih Hin orqc, yiem Meiv Guoqv ninh benx yietc dauh dorc gox nyei, ninh gorngv jaang mun, cing-mborqc mun, sin mun orqc, tov daux gaux weic ninh oc. Aengx caux da'nyeic dauh orqc, Loz Orn Gorx oc, tov daux gaux weic Loz Orn Gorx yiem Naamh Mongh laangz, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem wuov Naamh Mongh laangz, ninh butv baengc mv nangc longx, mv nangc song leic kouv nyei orqc, nor tov daux gaux weic naaiv Loz Orn Gorx oc. Aengx caux jienv daux gaux weic naaiv wuov gu'liemh fin-saeng nyei weiv nor fai heuc Ndi nor oc, ninh jaaiv mun daaih oix zuqc mingh buangh ndie-sai, tov Tin-Hungh ganh tengx bun cong-mengh bun za'eix, wuov ndie-sai haih tengx zorc liuz aengx caux jienv jangx mbuo gorngv taux janx-zei nyei deic-bung wuov nor, nor mbuo juix norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc, daux gaux weic mienh muoz orqc. Fin-saeng, meih mangc naaiv fongc-faanx naaiv maaih dauh mv baac heuc mbuo tengx daux gaux weic naaiv, hnangv daaih fin-saeng buatc nyei oc. Daaih heuc zanc zoih maiv lorqc. Nduov hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mienh muoz yietc zungv dongh bieqc dienx taaih naaiv mbuo caux jienv gapv hnyouv gapv sienx fim daux gaux orqc. Ging-Sou gorngv, kuv mienh daux gaux nyei waac Tin-Hungh muangx orqc. Nduov naaic qiemx zuqc mbuo yietc zungv jangx taux mbuo nyei gorx-youz mienh muoz fih hnangv nyei. Mv baac yie ganh daux gaux hnangv, mbuo tengx jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo duqv buangh yiem naaiv dienx taaih weic mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac aengx mv daan mbuo naaic hnangv, bun yie mbuo haih duqv laanh daux gaux weic laanh yiem nduov yie mbuo daux gaux nyei waac duqv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei korv-lienh yietc taux yie mbuo gorx-youz mienh muoz dongh maaih zeqc naanc nyei wuov deix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo maaih ziangh jienv nyei Ziouv duqv muangx haiz yie mbuo nyei daux gaux waac. Ziouv yaac meih bun yie mbuo maaih buonc tengx jienv wuov bun Tin-Hungh nyei hnamv yiem yie mbuo nyei hnyouv mingh taux ganh dauh. Dorh ziex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv daux gaux weic yie mbuo gorx-youz dongh buangh zeqc naanc, buangh youh nzauh camv haic yiem Janx-Zei Guoqv, maaih ndau-mbaang, ndau wuov wuom yiemc la'haaix, loz-guaatv la'haaix. Zaangc Diex Ziouv aac, maaih deix yaac ndortv ninh mbuo nyei cien-ceqv fu'jueiv muoz-doic la'haaix. Zaangc Diex Ziouv aac, maaih deix ndortv biauv la'haaix. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong orn ninh mbuo nyei hnyouv dongh kouv nyei ziangh hoc bun mbuo haih maaih Tin-Hungh nyei waac yiem mbui cuotv daaih tengx orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo taux Ziouv Tin-Hungh oc, nduov bun laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem norm qangx yaac bun Giduc mienh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, nziex taux fai borqv ganh dauh dongh maaih zeqc naanc nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih nyungc hnamv jaax camv faaux, bun yie mbuo siev ganh nyei nza'hmien buonc weic tengx dauh dongh maaih kuonx hnyouv nyei mienh. Zaangc Diex Ziouv aac, bun mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv dongh wuov mangc jienv nyei hnamv, hluox duqv zuqc nyei hnamv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv maaih buonc orn hnyouv ganh dauh tengx ganh dauh deix duqv Tin-Hungh nyei fuqv jaax camv faaux. Ei jienv Tin-Hungh laengz waac. Diex Ziouv aac, yie mbuo aengx daux gaux weic naaiv yie mbuo gorx-youz muoz-doic dongh wuov maaih zeqc naanc maaih baengc. Yie mbuo daux gaux weic naaiv Meix Fin. Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, zorc ninh jaang mun, cing-mborqc mun, caux sin mun la'haaix. Tov Tin-Hungh nyei qaqv bun ninh duqv zorc ninh, bun ninh longx longx kuh yiem daaih oc. Yie mbuo yaac daux gaux weic Loz Orn, huaav Naamh Mongh laangz wuov, tov Tin-Hungh yaac orn ninh hnyouv bun ninh maaih lamh hnamv, yaac tov Tin-Hungh zorc ninh baengc. Maiv haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Zaangc Diex Ziouv aac, meih lingh jiex nyei Ziouv, yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv zorc ninh oc. Dengv Yesu nyei mbuox hatc ninh baengc cuotv ninh buonv-sin, bun ninh aengx kuh yiem longx daaih. Yie mbuo daux gaux weic naaiv nduov wuov Naaiv Mengh Njiec, nduov wuov Ndi Philip, tov Tin-Hungh tengx jienv ninh, bun ninh nduov wuov aengx haih duqv ndie-sai tengx ninh zorc ninh jaaiv longx, nduov wuov haih mingh daaih duqv, haih zoux gong duqv. Zaangc Diex Ziouv aac, haih tengx duqv nduov wuov ninh zipv orn hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Yie mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv nduov wuov yie mbuo nyei muoz-doic yietc zungv oc, dongh wuov maaih seix naanc qiemx zuqc daux gaux, maaih deix maaih jiu-baang nyei la'nyauv sic la'haaix, nduov wuov tov Tin-Hungh korv-lienh bun ninh mbuo mv dungx ei ganh nyei aapv eix, nduov wuov zoux, ei hnyouv hanc zoux bun nqoi benx ziex guanh, maaih nduov wuov fin-saeng la'haaix, nzaeng sou hlo la'haaix, ceix mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Sanc Diex Ziouv aac, Tin-Hungh se baengh orn nyei Tin-Hungh. Haaix dauh maaih Singx Lingh, gan Singx Lingh se maaih baengh orn, maaih suonc hnyouv, maaih nduov wuov horpc fim dongh eix, maaih laanh hnamv laanh. Sanc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh tengx oc, bun nduov wuov yietc zungv hlo yiem lingh wuonh, mv zeiz ei ganh nyei eix nzaeng jaa caangv guoqv caangv haaix nyungc la'haaix hnangv baamh gen nor, mv zeiz hnangv nor. Sanc Diex Ziouv aac, caangv jiu-baang, caangv baeqc fingx la'haaix, naaiv se mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tov Ziouv tengx ninh mbuo haih benx domh mienh nyei hnyouv, bun mbuo maaih horpc fim dongh eix, bun ninh mbuo nduov wuov maaih hnamv, haih cingx daaih haih maaih nduov wuov lengc jeiv nyei fangx zeiv hinc bun ga'nyiec nyei mienh buatc gorngv naaiv se yie nyei sai-gorx, weic zuqc meih mbuo laanh hnamv laanh. Sanc Diex Ziouv aac, hnangv Yesu gorngv nor, mbuo laanh hnamv laanh bun lungh ndiev mienh haih duqv hiuv duqv yie mbuo benx Ziouv nyei sai-gorx. Hnangv naaic tov Tin-Hungh maaih bun wuov jiu-baang maaih nyungc hnyouv oc. Yie mbuo laengz ceng Tin-Hungh, dorh zieqc Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo mv dungx zoux lunc, bun wuov Tin-Hungh mv haih duqv zipv njang-laangc. Sanc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux dorh zieqc Ziouv oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok. Se nduov wuov, laengz zingh fin-saeng oc, hnamv daaih aav laai duqv ninh, cuotv daaih ga'nyiec mingh bei oc, se laengz zingh fin-saeng tov tengx daux gaux weic. Dangh aengx taux maaih dauh, mv dauh Meix Lai nor, dangh yie buatc ninh gorngv ninh hnyouv gorngv taux nzauh nyei jauv oc, ninh gorngv ninh hnyouv haiz nzauh haic, maaih ziex nyungc yiem hnyouv, dangh haiz maiv henv fai oc. Naaiv deix mbuo nqa'haav laai yie mbuo tengx daux gaux weic oc, dauh Meix Lai, Meix Lai nyei muoc oc, Meix Lai muoc deix tengx daux gaux weic nqa'haav. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh oc, wuov yaac fum saeng oc, duqv daux gaux weic mienh muoz gu'nyuoz dorh muoz. Mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx nor mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun ga'liemh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo daaih mangc taux ih muonz oc Ging-Sou nyei waac gorngv taux Ndaawitv duqv orn zoux hungh liuz aqv, yaac aengx mborqv hingh Go^li^atc. Juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh camv oc. Naaiv fin-saeng zorqv faaux, naaiv fin-saeng mbuox yie oc, zorqv faaux fai? Zorqv faaux duqv nyungc. Nduov laengz zingh Tin-Hungh oc, liuz mbuo aengx duqv buangh mbuo juangc jienv mangc gaax gorngv taux orn Ndaawitv zoux hungh caux hingh Go^li^atc nyei jauv-louc. Mbuo jangx taux I^saa^laa^en Mienh naaic, nduov, ninh mbuo zanc-zanc buangh deix ziex nyungc ziex nyungc nyauv nyei jauv, dongh yiem ninh mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung daaih, dongh daaih taux naaic Saa^mu^en mbuo, Saulo Hungh, Ndaawitv mbuo hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zanc-zanc maaih nyauv, maaih mborqv jaax ziex nyungc nyei jauv nyei. Mv baac mbuo mangc gaax orqc, mbuo mangc gaax dongh mbuo gorngv diqv dien jiex ndaangc deix dauh wuov, naaic ga'naaiv zoux haaix nyungc aeqv, ndau wuov, oix zuqc gorngv taux naaiv deix jauv. Weic zuqc se gorngv mbuo yietv gorngv taux Ndaawitv, ndau wuov Saa^mu^en orn Ndaawitv zoux hungh nor, ninh maaih gorn-baengx gorngv laaix Saulo Hungh ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh cingx daaih zorqv ninh nyei, ndau wuov, tutv ninh nyei hungh nyei weic liuz, ninh maiv duqv zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh aqv. Nqa'haav Ndaawitv cingx daaih duqv borqv ninh nyei gong zoux ninh nyei zoux hungh wuov nyungc orqc. Naaiv se hnangv nor daaih nor, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Naaiv se mbuo daaih nqaang deix naaiv yiem wuov Diev Saa^mu^en 13 zaang, 13, 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Saa^mu^en gorngv mbuox Saulo, Meih zoux hungx nyei sic aqv. Meih maiv ei Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, jiu bun meih nyei lingc, dongh Ziouv hatc bun meih nyei lingc. Se gorngv meih ei nor, ninh zungv oix bun meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz gunv I^saa^laa^en Deic-Bung. Mv baac ih zanc meih nyei hungh hoc maiv haih yiem lauh. Ziouv lorz ba'lanh mienh maaih hnyouv hnangv Ziouv ganh nyei hnyouv nor, yaac liepc ninh zoux bieiv zeiv gunv Ziouv nyei baeqc fingx, weic zuqc meih maiv ei meih ninh hatc nyei waac. Naaiv mbuo duqv jangx taux gorngv ndau wuov Saulo Hungh ninh maiv muangx ndau wuov Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo jangx duqv da'yietv naaic ndau wuov ninh ndau wuov mingh mborqv Aa^maa^lekv Mienh. Tin-Hungh heuc ninh nyungc-nyungc ninh oix zuqc mietc nzengc, liemh mienh liemh saeng-kuv ninh oix zuqc daix nzengc aqv. Mv baac ninh bungx ndortv norm dorngx yietc kangx. Dongh wuov ninh liouh dongh wuov saeng-kuv buatc junc nyei ngongh caux ba'gi yungh junc nzueic nyei wuov deix ninh dorh jienv nzuonx daaih longc. Naaiv se ninh doix-dekc Tin-Hungh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Da'nyeic nyungc, ninh aengx mv muangx waac dongh wuov ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh buov ziec nyei jauv se kungx sai mienh haih zoux duqv hnangv. Mv zeiz sai mienh wuov deix maiv horpc zuqc zoux, maiv maaih leiz zoux aqv. Mv baac ninh yaac, ninh ganh dorngc liuz Tin-Hungh, ninh buatc ninh nyei win-wangv gunv zoux gunv daaih fatv jienv hoic ninh mbuo, ninh ziouc hnangv naaic zoux, ninh ganh fongc horc buov ziec bun Tin-Hungh. Naaiv se dorngc Tin-Hungh. Ninh nyei maengc naaiv daaih maaih camv nyungc nyei lorqc, mv baac mbuo gorngv nqaengc naaiv dongh deix kang naaiv se hnangv nor aqv. Tin-Hungh zorqv ninh nyei hungh weic tutv mingh, ninh nqa'haav ninh maiv duqv zoux I^saa^laa^en Mienh hungh aqv. Tin-Hungh aengx ganh ginv dauh daaih zoux ninh nyei ndau wuov bou borqv mingh dongh naaiv orqc. Tin-Hungh tutv Saulo nyei hungh nyei weic aengx bun dongh maaih Tin-Hungh nyei hnyouv wuov dauh, wuov dauh se Ndaawitv. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac, Tin-Hungh za'gengh ei jienv zoux, maiv bungx ndortv. Naaiv mbuo zanc-zanc mbuo yaac haiz Ging-Sou hnangv naaic gorngv, Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv haic, ninh mv bungx ndortv ninh nyei waac. Ninh gorngv nyei waac ninh za'gengh ei jienv zoux nzengc. Mv gunv maaih deix ziangh hoc lauh nyei, camv hnyangx nyei, mv baac ninh ei jienv zoux nyei orqc, ninh mv bungx ndortv hnangv naaiv. Tin-Hungh gorngv ninh oix ceix en nor, mienh muangx ninh nyei waac ninh yaac gengh ceix en nyei. Mv baac ninh, Tin-Hungh gorngv, se gorngv mienh mv muangx waac, Tin-Hungh oix dingc zuiz nor, Tin-Hungh yaac za'gengh dingc zuiz nyei orqc. Naaiv tengx mbuo jangx jienv gorngv, Ging-Sou naaic ninh mv zeiz kungx mbuox naaic Saulo hungh nduqc dauh hnangv. Mv baac dongh deix Ging-Sou za'nyeic wuov norm ziangh hoc se Tin-Hungh bun Saa^mu^en douc mbuox ninh, mv baac jiex daaih gitv-gitv lungh ndiev taux mbuo nyei hnoi, taux mbuo nyei ziangh hoc, ninh yaac longc naaic naaiv daaih njaaux mbuo, donv mbuo fih hnangv nyei. Da'faanh mbuo zoux mv horpc wuov deix, mbuo zoux sic daaih mv taaih Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh wuov deix, Ging-Sou zungv oix njaaux mbuo zuqc faix fim nyei muangx fih hnangv nyei orqc. Naaiv deix sic jiex liuz, Tin-Hungh ziouc paaiv Saa^mu^en mingh orn Ndaawitv aqv. Ndaawitv se ninh nduov, ninh benx yietc biauv benx hmuangv doic camv nyei mienh. Ndaawitv naaiv nyei die heuc Jesi, Jetc^si naaiv ninh maaih hietc dauh dorn, liemh Ndaawitv maaih hietc dauh. Ndaawitv se benx dorn-laaix wuov dauh. Nor Tin-Hungh paaiv ninh mingh orn Ndaawitv Hungh. Mv baac ninh mv hiuv duqv dongh haaix dauh Tin-Hungh paaiv ninh orn. Liuz mingh taux wuov, yiem jienv wuov naaic, Ndaawitv Hungh nyei die heuc ninh nyei dorn dauh dauh nyei jiex ninh nyei nza'hmien. Nduov mbuo hnamv daaih jiex yaac buatc oix nzengc aqv. Mv hiuv duqv aqv nor, Ndaawitv nduov, mv zeiz Saa^mu^en buatc naaiv, E^li^aapc wuov dauh dorn ziouc buatc ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic nyei, hlo hlang nyei, hnamv daaih daaih dongh dauh aqv. Ninh gorngv, mv baac liuz mbuo muangx gaax naaiv Ging-Sou gorngv oc, yiem norm fangx ninh mbuo buatc wuov deix sieqv dauh caux ninh mbuo yiem jienv wuov, mv baac dorn-faix dorn-laaix wuov dauh Ndaawitv Hungh yiem nqa'haav go nyei, yiem wuov goux ba'gi yungh wuov orqc. Naaiv ninh gorngv, nqa'haav ninh mbuo maaih nyei ziangh hoc, Saa^mu^en mangc buatc E^li^apc ziouc yiem hnyouv hnamv, dongh Ziouv orn wuov dauh ndongc haaix zungv souv jienv naaiv, Ziouv nyei nza'hmien aqv. Mv baac Ziouv gorngv mbuox Saa^mu^en, Maiv dungx mangc ninh nyei beih zaangc, ninh nyei sin-pei ziangh duqv hlang. Yie maiv longc ninh, weic zuqc Ziouv mangc maiv hnangv baamh mienh mangc. Baamh mienh mangc ga'nyiec beih zaangc, mv baac Ziouv mangc gu'nyuoz. Naaiv yaac njaaux taux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo nor, mbuo baamh mienh nor, mbuo zanc-zanc oix hnangv nor zoux. Nyungc zeiv hnangv gorngv mbuo mingh haaix ndau buatc dauh mienh mbuo mv gaengh buatc jiex, buatc maaih dauh mienh ziangh duqv longx nyei, hnangv jangc dorn nor mbuo buatc ziangh duqv longx nyei, ziangh duqv mangc daaih guai nyei nor, mbuo ziouc yiem hnyouv gorngv, Ov, dauh lov mangc daaih daaih, puix duqv zoux hlo nyei mienh fai, puix duqv guai nyei mienh fai, mangc daaih longx nyei mienh nor, mbuo ziouc ndaangc dingc mi'aqv. Naaiv jiex liuz yietv taux mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo yaac maaih ziex nzunc hnangv nor. Mbuo oix ginv dauh mienh zoux gong nor, mbuo mv hnamv taux gorngv ninh nyei hnyouv, ninh nyei maengc gengh hnangv haaix nor. Maaih deix camv nyei, maaih deix zoux fin-saeng nyei mienh, zoux jiu-baang nyei mienh gox mv baac mau norm dorngx. Ging-Sou ninh bun ziangx mbuo heuc lorz haaix nyungc mienh mv baac ninh mbuo ei mangc dongh wuov mienh nyei, mienh ziangh duqv nzueic, ziangh duqv guai, liuz yaac kuh yiem deix nyei nor, ninh mbuo oix ginv nyungc mienh aqv. Naaiv mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei jangx jienv gorngv Tin-Hungh ninh ginv mienh naaic ninh maiv zeiz mangc beih zaangc, ninh mangc hnyouv gu'nyuoz. Dongh hnyouv maaih lorz, maaih hnyouv lorz Tin-Hungh fai, maaih hnyouv nitv Tin-Hungh nyei fai, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei fai, ninh maaih hnyouv korv-lienh Tin-Hungh nyei mienh nyei fai, maaih hnyouv korv-lienh maanc mienh nyei fai. Dongh naaiv orqc, Tin-Hungh oix ninh ginv, Tin-Hungh oix lorz naaiv nyungc mienh. Nor naaiv nduov wuov, mbuo buatc nduov wuov ninh mbuo zoux hnangv naaic. Saa^mu^en mangc beih zaangc laaic duqv Tin-Hungh heuc ninh ginv E^li^apc, mv baac Tin-Hungh gorngv maiv zeiz E^li^apc, maiv zeiz mangc beih, mv baac oix zuqc mangc hnyouv hnangv orqc. Naaiv Saa^mu^en naaic gaax, ninh yietv hnangv nor gorngv liuz nor, Saa^mu^en ziouc mv hiuv duqv, ninh ziouc naaic gaax wuov Jetc^si, Meih nyei dorn aengx maaih nyei fai? Se mbuo naaiv hnangv ninh gorngv taux Jetc^si gorngv mbuox ninh, ninh maaih dauh dorn-laai se yiem wuov haav ndeic, yiem wuov haav goux ninh nyei ba'gi yungh orqc. Saa^mu^en gorngv ndongc haaix oix zuqc mingh heuc ninh nzuonx daaih. Naaiv se mbuo buatc dongh naaiv orqc, mbuo aengx doqc gaax deix Ging-Sou ninh gorngv, Jetc^si ziouc paaiv mienh mingh heuc wuov dauh dorn nzuonx daaih. Naaiv dauh dorn se hmien setv njang siqv nyei, hmien fangx ziangh duqv nzueic, sin-pei yaac ziangh duqv longx. Ziouv gorngv, Dongh naaiv dauh aqv. Gunv longc youh orn ninh maah! Saa^mu^en ziouc zorqv dapv jienv jorng nyei youh yiem wuov dauh dorn nyei zuangx gorx mbu'ndongx, zuangx gorx mbu'ndongx orn ninh. Yiem wuov hnoi daaih, Ziouv nyei Singx Lingh camv-camv nyei yiem jienv Ndaawitv. Saa^mu^en ziouc jiez sin nzuonx Laamaa mi'aqv. Naaiv yaac dongh naaiv aqv, nduov wuov mbuo naaic peix fuc nyei lorqc. Liuz mbuo hnamv taux gorngv mangc jienv Ndaawitv nyei gorx mbuo naaic maaih ziex dauh gauh hlo, mv zeiz goux yungh nyei mienh, ninh mbuo zungv weic hnangv gaax zoux gong gauh longx, ninh mbuo buatc ziangh mangc daaih zoux duqv gauh, zoux hungh gauh horpc nor. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz mangc ninh mbuo hnangv, ninh mangc ninh nyei hnyouv. Ndaawitv ganh naaiv ninh benx yietc dauh fu'jueiv faix nyei, yiem wuov yaac mv zeiz fu'jueiv faix lorqc, benx fu'jueiv caan nor lorqc. Ninh nziex duqv 10 lengh hnyangx beiv, 16 hnyangx beiv, mv hiuv, mbuo cai daaih hnangv orqc. Liuz ninh mingh goux yungh hnangv nor. Ninh wuov ninh goux yungh nor, I^saa^laa^en Mienh yietv gorngv goux yungh nor, ninh maaih camv haic, ninh maaih eix leiz bieqc taux gorngv yungh, ba'gi yungh se benx nduov wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouc aqv. Nduov wuov Naaiv ninh bieqc taux naaiv nyei orqc. Naaiv ninh benx dongh faix jiex nyei dorn-laai mv baac ninh yaac ziangh duqv nzueic nyei, sin-peix yaac ziangh duqv longx nyei. Tin-Hungh buatc ninh nyei hnyouv mi'aqv, buatc ninh nyei hnyouv za'gengh gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnyouv nyei mienh nyei. Tin-Hungh ziouc mbuox Saa^mu^en orn ninh. A'jangx mbuo jangx jienv dongh wuov Saulo ganh maiv muangx waac doix-dekc liuz Tin-Hungh, ninh ziouc gorngv mbuox, Tin-Hungh ziouc gorngv mbuox Saa^mu^en gorngv mbuox ninh, ninh lorz duqv dauh hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv nor wuov nyungc mienh, dongh dauh daaih nduov zueiz wuov Saulo Hungh nyei weic orqc. Naaiv mbuo mangc diqv dien nduov wuov Go^li^atc nyei mborqv jaax nyei jauv orqc. Dongh naaiv deix orn Ndaawitv nyei hungh zoux hungh nyei jauv naaic jiex liuz aqv. Jiex liuz nor, mbuo hnamv daaih yaac aengx maaih ziangh hoc camv hnyangx da'nyeic ih naaic mbu'ndongx. Mv baac nduov wuov Ndaawitv ninh duqv orn liuz, ninh maiv gaengh liemh zeih duqv zoux hungh, ninh oix zuqc zuov lauh nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo ziouc haiz gorngv ninh corc goux jienv ba'gi yungh mingh, nqa'haav yaac mingh mborqv caux Go^li^atc naaiv mborqv jaax, nqa'haav aengx tengx wuov Ndaawitv Hungh zoux gong camv hnyangx nyei, zuqc diev kouv zuqc biaux, ninh ziouc dieh nzunc ninh nqa'haav ninh se daaih duqv zoux hungh orqc. Naaiv se gorngv mbuo mangc nor, mbuo za'gengh buatc nduov wuov m'dauh dorn naaic maiv dorngx haih hingh lorqc, maiv dorngx haih hingh dauh Go^li^atc hungh hlo gau, Go^li^atc nyei domh baeng, mv zeiz hungh, domh baeng hlo gau. Ninh nyei torngv-baaih yaac hlo, ninh nyei cang, ninh nyei nzuqc ndaauv yaac hlo, ninh ganh yaac hlo hlang. Ndaawitv naaic maaih haaix nyungc ninh maaih norm wuov diuh fengx la'bieiv wuov diuh hlaang, caux maaih diuh nduov wuov biaa mbiaac hnangv orqc, faix nyei. Mbuo buatc nor, se gorngv mbuo ei mbuo baamh mienh nyei m'zing nor, mbuo daaih mv zuqc hnamv aqv. Mbuo zoux I^saa^laa^en nyei mienh nor, mbuo daaih mv zuqc hnamv gorngv mbuo m'dauh Ndaawitv aengx haih duqv cuotv maengc nor, mbuo hnamv daaih mv maaih mi'aqv. Mv baac mbuo muangx gaax Ging-Sou orqc, ninh gorngv, Go^li^atc souv jienv huin mingh longc qaqv heuc qiex mbui nyei mbuox I^saa^laa^en Mienh nyei jun-baeng guanh, Meih mbuo cuotv daaih maah! Meih mbuo cuotv daaih mbaih jienv oix mborqv jaax zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc laeh nor? Yie maiv zeiz Fi^li^saa^die Mienh fai? Yie mbuo zoux, meih mbuo zoux Saulo nyei bou maiv zeiz? Ginv dauh mienh div meih mbuo, bun ninh njiec daaih caux yie mborqv jaax maah! Se gorngv ninh mborqv duqv hingh yie yaac daix yie daic nor, yie mbuo ziouc zoux meih mbuo nyei nouh. Mv baac se gorngv yie hingh ninh, zorqv ninh daix daic, meih mbuo oix zoux yie mbuo nyei nouh fu-sux yie mbuo. Wuov deix, wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh aengx gorngv, Ih hnoi yie ndouv I^saa^laa^en Mienh nyei jun-baeng bun dauh mienh cuotv daaih caux yie mborqv jaax maah! Saulo caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh haiz liuz wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei waac, ninh mbuo gamh nziex gau, mba'nziu yuqc nzengc aqv. Doix naaiv deix ziangh hoc, naaiv se jangx mbuo gorngv taux Ndaawitv Hungh ninh, Ndaawitv ninh duqv orn liuz aqv, mv baac ninh mv gaengh duqv zoux hungh. Ninh corc goux jienv yungh nyei. Mv baac doix naaiv deix ziangh hoc nor, wuov ndau wuov ninh nyei die mbuox ninh naaic Ndaawitv dorh deix njuov, dorh deix ga'naaiv daaih mangc gaax ninh nyei gorx mbuo hnangv haaix nor, liuz dorh daaih bun ninh mbuo nyanc. Ninh gorx mbuo se mingh tengx Saulo Hungh zoux baeng, mingh yiem naaic mborqv jaax ciangv caux naaic Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax orqc liuz aqv. Ndaawitv dongh norm ziangh hoc Ndaawitv ziouc taux wuov daaih aqv. Ndaawitv ganh yaac taux wuov, yaac haiz wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh gorngv ki I^saa^laa^en Mienh nyei waac mi'aqv. Naaiv se wuov peix fuqv nyei, wuov Ndaawitv ninh ganh benx yietc dauh faix nyei hnangv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun ninh daaih duqv taux wuov, ninh yaac duqv haiz dauh Go^li^atc ki ninh mbuo nyei waac nyei. Se gorngv mbuo beiv mangc nor, gengh mv fungc mangc aqv. Liuz Naaiv Janx zoux daaih naaiv mbuo hnamv daaih zien nyei orqc. Liuz ei Ging-Sou gorngv nor, da'liemh mv gox mbaengc naaiv, wuov dauh Go^li^atc daaih hnangv nor hlo hnangv nor hlang. Ei wuov Janx nyei, yiem yie mbuo Meiv-Guoqv naaiv bung naaiv, ninh mbuo heuc 1 feet, 1 feet caux 6 bienx naaic, 1 feet naaic aav lamh deix maaih yietc ndorqc aqv. Liuz nor ei wuov metric nor benx ninh maaih 292 centimeter wuov naaic za'gengh hlang gauh mbuo beiv mangc nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv hnangv yie naaiv ih zanc naaiv gengh mbaengc naaiv Ndaawitv nyei norm ziangh hoc hnangv aqv, nduov 5-6 feet naaiv, liuz maaih 160 nduov centimeter nyei dorngx. Naaiv mbuo mangc naaiv za'gengh beiv mbuo baamh mienh nor hnamv daaih jaa-ndaangc, daic ndaangc mv mingh borngz gauh longx jiex orqc. Mv baac Tin-Hungh bun cing gorngv mv zuqc hnangv naaic. Naaiv se dongh wuov Ndaawitv ninh gorngv ninh oix mingh borngz nduov wuov Go^li^atc aqv, ninh oix mingh mborqv dauh. Mv baac nduov Saulo Hungh gorngv, meih mv haih mingh. Meih naaic benx fu'jueiv, benx fu'jueiv caan hnangv, corc faix, corc lunx. Dauh Go^li^atc naaiv ninh yiem faix nyei ziangh hoc daaih mborqv jaax taux ih zanc aqv. Gorngv mingh nor, meih mv haih borngz mv hingh. Ninh hnyouv naaic ninh mv gorngv borngz hingh deix, mv baac ninh hnyouv naaic ninh daaih hnangv naaic mbuox Ndaawitv. Mv baac Ndaawitv gorngv, O yie yiem yie nyei die nyei, yie goux yie nyei die nyei yungh yiem wuov, yungh ciangv wuov, yaac maaih nda'maauh daaih, maaih sienh daaih caangv ninh nyei, ngaatc ninh nyei ba'gi yungh, yaac maaih jiepv daaih ngaatc ninh nyei ba'gi yungh. Ninh ziouc mingh njoux ninh nyei ba'gi yungh, zorqv nda'maauh caa jienv, mborqv nda'maauh njangc wuov ndiev mingh. Se gorngv nda'maauh aengx, nda'maauh fai jiepv aengx jiez sin daaih caux ninh borngz nor, ninh nanv jienv nda'maauh nyei jiepv nyei jaang mborqv daic mi'aqv. Ninh gorngv da'naaiv naaiv longx haic orqc. Ninh mbuo muangx gaax Ging-Sou orqc. Nduov wuov, mbuo mangc fangx ndaangc gorngv dorngc mingh aqv. Ninh hnangv ih zanc naaiv daaih jangx wuov mbuo mangc liuz ninh nyei fangx nor, ninh ziouc mingh caux mborqv aqv. Ninh naaic Ndaawitv naaiv ninh daaih Ging-Sou gorngv ninh maaih nduov wuov, maaih diuh biaav-mbiaac aengx caux yietc norm mbu'jorngx dorn caux ninh fengx la'bieiv wuov diuh hlaang daaih. Mbuo nor, mbuo gorngv maaih deix hnangv Janx-Laauv waac nor, yie mbuo heuc yaang gong lorqc, longc yaang Janx zoux daaih wuov baeng yaang daaih zorqv la'bieiv fapv jienv bungx wuov oc. Mv baac ninh mbuo naaic mv zeiz. Ninh mbuo longc naaiv nyungc naaiv, ninh hnangv nor fengx naaiv nor, ei Janx porv mengh naaiv gauh henv jiex, gauh seix jiex dongh wuov mbuo longc yaang zoux daaih wuov nyungc. Nor ninh ziouc dorh mingh, Go^li^atc aeqv, maaih nduov torngv-baaih longx, maaih cang longx, maaih nzuqc ndaauv longx. Mv baac ninh mbuo yietc zungv tiux bieqc mingh mborqv jaax. Ndaawitv ziouc fengx naaic hlaang mingh dorh la'bieiv yietc zaqc nyei mingh mborqv wuov dauh nyei nduov biorngh wuov oc. Mbuo norm fangx, zaaix maengx norm fangx ninh mbuo buatc wuov dauh nyei biorngh maaih norm nyoi nor, naaic se la'bieiv aqv. La'bieiv yiem jienv naaic bieqc yietc buonc nduov nqorngv, maaih yietc buonc yiem ga'nyiec nyei wuov diuh, dauh lov ziouc naaic king daic mi'aqv orqc. Naaiv se dongh wuov tengx mbuo hiuv duqv gorngv maiv zeiz Ndaawitv ganh nyei banh zeic, maiv zeiz Ndaawitv ganh nyei qaqv, mv baac daaih hnangv Ndaawitv gorngv wuov nor, nduov Tin-Hungh tengx ninh hnangv naaiv orqc. Liuz mbuo mangc gaax Ging-Sou nzunc. Naaiv yiem Da'yietv Saa^mu^en 17 zaang wuov orqc mingh. Ninh gorngv, Ndaawitv gorngv mbuox Saulo, Meih maiv dungx bun haaix dauh laaix Fi^li^saa^die Mienh daapv mapv. Yie, meih nyei bou, oix mingh caux ninh mborqv jaax. Mbuo dingh daaih naaiv orqc. Se gorngv mbuo zoux Saulo Hungh nor, mbuo mv hiuv duqv Ndaawitv nyei gorn-baengx, mbuo mv hiuv duqv Ndaawitv nyei sienx fim, mv hiuv duqv Ndaawitv nyei hnyouv nor, dongh yietv haiz Saulo, yietv haiz Ndaawitv hnangv nor gorngv mbuox Saulo nor, mbuo ziouc hnamv daaih Ndaawitv naaic ninh benx fu'jueiv nzing hnangv. Ninh wuov gorngv daaih benx maux nyei waac, gorngv daaih longc maiv duqv, mv benx longc nyei waac. Mv baac za'gengh nor, Ndaawitv ninh mv zeiz hnangv naaic. Ndaawitv ninh za'gengh sienx nzengc, ninh za'gengh ei jienv ninh nyei waac gorngv, ninh sienx nzengc Tin-Hungh tengx ninh orqc. 33 ninh gorngv, Saulo gorngv mbuox Ndaawitv, Meih maiv haih mingh caux wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax lorqc, weic zuqc meih corc benx dorn-lunx. Wuov dauh mienh yiem faix nyei ziangh hoc hoqc mborqv jaax daaih taux ih zanc aqv. Mv baac Ndaawitv gorngv mbuox Saulo, Yie, meih nyei bou, tengx yie nyei die goux yie nyei die nyei ba'gi yungh. Haaix zanc maaih sienh fai jiepv daaih ngaatc ba'gi yungh dorn tor mingh, yie ziouc zunc zaaic mborqv ninh yaac zorqv yiem ninh nyei nzuih baengx nyei ba'gi yungh dorn nzuonx daaih. Se gorngv ninh jiez sin daaih caux yie borngz nor, yie ziouc nyau jienv ninh nyei jaang, nyau jienv ninh nyei jaang-ndiev mborqv ninh daic mi'aqv. Yie, meih nyei bou, daix daic sienh caux jiepv mi'aqv. Naaiv dauh maiv jiex gaatv nyei leiz nyei Fi^li^saa^die Mienh yaac oix zuqc hnangv dauh wuov deix hieh zoih nor, weic zuqc ninh ndouv ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei junh-baeng. Ndaawitv aengx gorngv, Ziouv, dongh njoux yie biaux ndutv sienh nyei nyiuv caux jiepv nyei nyiuv wuov dauh, yaac oix njoux yie biaux ndutv naaiv dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei buoz. Saulo gorngv mbuox Ndaawitv, Gunv mingh aqv. Tov Ziouv caux meih yiem. Ndaawitv hiuv duqv ninh hnamv, hiuv duqv ninh bangc Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc tengx ninh hingh sienh caux jiepv. Aeqv, naaiv nzunc naaiv fih hnangv nyei orqc. Go^li^atc hnamv jienv maaih dauh hlo nyei I^saa^laa^en Mienh daaih caux ninh mborqv jaax. Mv baac buatc dauh mienh lunx faix nyei maaih daaih caux ninh mborqv jaax. Mv baac Go^li^atc buatc Ndaawitv hnangv fu'jueiv nor, ninh ziouc gorngv doqc Ndaawitv. Ninh naaiv za'gengh peix fuqv ga'lauc nduov wuov. Mbuo hiuv duqv nyei mborqv jaax nyei mienh maaih ziex ziepc cin nyei baeng, i bung nyei baeng yaac zungv hnangv naaic. Nduov wuov, I^saa^laa^en Mienh nyei baeng yaac camv, Fi^li^saa^die Mienh nyei baeng yaac camv. Go^li^atc aeqv, dongh ninh mbuo naaic, Fi^li^saa^die Mienh aeqv, dongh ninh gauh hlo jiex, gauh henv jiex, ninh mbuo ginv ninh daaih caux hnangv nor ndouv I^saa^laa^en Mienh lorz dauh daaih caux ninh mborqv. Ei mbuo bieqc hnyouv nor, dauh Go^li^atc ninh ndongc haaix zungv hnamv jienv gorngv I^saa^laa^en Mienh mv baac ninh mbuo oix ginv dauh dongh wuov gauh hlo gauh henv jiex, lomh ninh nor, mbuo hnamv daaih nziex mv maaih, mv baac mbuo hnamv daaih ninh hnangv nor hnamv. Liuz nqa'haav naaiv buatc mv zeiz dongh naaic, buatc Ndaawitv faix nyei, benx yietc dauh dorn nzueic nyei hnangv gaax nduov wuov, maiv zuqc nyutc pui nyei fu'jueiv nor, nyei dorn-lunx nor. Ninh se Ging-Sou gorngv ninh nyei hmien siqv nyei, ndopv siqv nyei, ziangh duqv nzueic nyei, sin zaangc yaac, sin pei yaac ziangh duqv longx orqc. Naaiv nor nduov wuov, za'gengh peix fuqv haic nduov wuov, ninh ziouc oix gorngv doqc nor wuov Ndaawitv caux I^saa^laa^en Mienh orqc. Naaiv mbuo aengx muangx gaax ninh Ging-Sou yiem wuov 17 zaang 47 wuov mingh, wuov mingh taux 47 ninh gorngv, wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh ziouc naaic Ndaawitv, Yie zoux juv meih cingx daaih dorh jienv biaav-mbiaac daaih mborqv yie fai? Wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh ziouc dengv ninh nyei zienh nyei mbuox zioux Ndaawitv. Wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh gorngv mbuox Ndaawitv, Daaih, yie oix daaih, yie naaiv maah! Yie oix zorqv meih nyei orv bun lungh zaangc nyei norqc caux lomc zaangc nyei hieh zoih nyanc. Ndaawitv yaac gorngv mbuox wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh, Meih nanv nzuqc ndaauv, nanv cang caux biu nyei cang daaih caux yie mborqv jaax, mv baac yie dengv Nernh Jiex nyei Ziouv nyei mbuox daaih, se I^saa^laa^en Mienh nyei jun-baeng nyei Tin-Hungh, dongh meih ndouv wuov dauh. Ih hnoi Ziouv oix zorqv meih jiu bun yie nyei buoz-ndiev. Yie oix daix meih, hngaqv ndutv meih nyei m'nqorngv. Ih hnoi yie oix zorqv Fi^li^saa^die Mienh nyei jun-baeng nyei sei bun lungh zaangc nyei norqc caux lomc zaangc nyei hieh zoih nyanc, weic bun lungh ndiev mienh hiuv duqv yiem I^saa^laa^en gu'nyuoz maaih dauh Tin-Hungh. Naaiv za'gengh longx gau mv fungc aqv, weic zuqc Ndaawitv ninh gorngv nyei waac naaic ninh mv maaih dorngx gorngv nduov wuov, ninh gorngv daaih dorngc Tin-Hungh, ninh mv maaih dorngx gorngv daaih dongh wuov ki Tin-Hungh. Mv baac ninh gorngv daaih benx taaih Tin-Hungh nyei waac. Ninh bungx nzengc hnyouv, ninh sienx kaux Tin-Hungh tengx ninh orqc. Gorngv Fi^li^saa^die Mienh nyei qaqv aeqv, dongh naaiv buo nyungc. Ninh dorh nzuqc ndaauv, dorh cang caux biu mingh nyei cang, biu mingh nzuoqv mienh nyei cang wuov, aeqv, bangc ninh benx yietc dauh hlo hlang nyei mienh, maaih domh qaqv nyei mienh. Ninh mbuo nyei zienh naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo bangc ninh mbuo nyei zienh, mv baac ei Ging-Sou gorngv mbuo hiuv duqv gorngv zienh naaic za'gengh nor daaih maiv maaih haaix nyungc ga'naaiv. Zienh naaic benx nduov wuov, longc la'bieiv zoux daaih, longc nie nanv daaih, longc ndiangx pai daaih hnangv. Tov zuiz aqv. Mv baac Ndaawitv naaic, ninh dorh Nernh Jiex nyei Tin-Hungh nyei mbuox. Ninh aengx, Tin-Hungh tengx ninh mborqv hingh, ninh sienx gorngv Tin-Hungh oix tengx ninh mborqv hingh, weic bun lungh ndiev mienh hiuv duqv ziangh jienv nyei Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Naaiv mbuo dauh dauh Giduc mienh, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo zungv oix zuqc hnangv nor aqv. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc bungx hnyouv, mbuo haaix zanc yaac oix zuqc sienx, mbuo haaix zanc yaac oix zuqc nduov wuov hiuv duqv mbuo oix zoux dongh wuov bun, oix bun mienh, oix taan bun mienh ganh dauh dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei gorngv, Tin-Hungh za'gengh maaih nyei, Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv nyei. Naaiv se dongh Ndaawitv Hungh gorngv nyei waac. Ninh nyei sienx fim, ninh nyei hnyouv ninh hnangv nor, ninh dorh daaih koi daaih biux mengh gorngv bun mbuo, yietc zungv muangx bun mbuo, hoqc bun mbuo zuotc. Naaiv se njaaux taux mbuo dauh dauh Yesu mienh. Ndaawitv oix borngz Go^li^atc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc baamh gen buangh nyei sic, mbuo nyei Go^li^atc aqv. Dongh naaiv maaih ziex nyungc nyei mbuo nziex mv zuqc buangh dongh dauh za'gengh Go^li^atc naaic, ndongc wuov maaih nduoh ndorqc, mbuo nyei mienh daaih gorngv liemh go nduoh ndorqc lengh naaic. Dauh ndongc naaic hlo, dauh Go^li^atc fai mbuo mv za'gengh oix zuqc buangh ninh, mbuo mv oix zuqc mborqv ninh lorqc. Mv baac mbuo nyei Go^li^atc naaic maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen dongh mbuo, mbuo mv lauh mv lauh mbuo zungv maaih oix buangh orqc. Gorngv se maaih deix se butv baengc, butv baengc nyei jauv dongh mbuo haiz lorz ndie zorc yaac mv longx, mbuo nyanc heuc mienh tengx daux gaux, mbuo maaih deix yaac haiz mv longx, maaih deix longx yaac lauh gau. Mbuo ziouc funx benx gorngv naaic benx yietc norm mbuo nyei domh jaax, mbuo oix zuqc hoqc, mbuo zuqc mborqv, mbuo borngz dauh Go^li^atc aqv. Maaih deix nzauh seix zaangc nyei jauv, maaih deix buangh sic, maaih deix nziex gorngv doqc mienh, maaih deix zuqc mienh gorngv doqc mbuo, zuqc mienh zoux doqc mbuo, maaih deix zuqc hungh jaa nyauv, zuqc hungh jaa hoic, maaih deix se maux nyei jauv, ceng-hlo nyei jauv, maaih deix se nduov wuov laaix mengh dauh nyei jauv mbuo zuqc borngz. Maaih deix se zoux zaqc nyei jauv, maiv haih guangc zoux zaqc nyei jauv ndutv oix zuqc borngz. Maaih deix se qiemx zaeqv hlo, qiemx zaeqv camv, mv noic duqv zaeqv sung, mbuo yaac oix zuqc nzauh, oix zuqc borngz jienv mingh. Nzauh auv-nqox nyei jauv maaih camv nyei yaac hnangv nor. Nzauh auv-nqox nyei jauv, laaix auv-nqox maiv horpc fim, ih hmuangv gu'nyuoz maiv horpc fim fai, maaih dauh maaih bung, maaih dauh auv fai maaih dauh nqox, ninh mv ziepc zuoqv fai nzauh orqc. Aengx maaih deix yaac nzauh taux sieqv dorn houh saeng nyei jauv. Maaih deix yaac guangc ndutv in-mbiaatc, guangc ndutv yangh in, guangc ndutv ndie-biouv nyei jauv nzauh. Maaih deix yaac diuv nquin, hopv diuv nyei jauv maiv haih guangc maiv ndutv. Maaih deix yaac laaix ndouv zinh nyei jauv guangc maiv ndutv. Maaih deix yaac laaix nzorng mienh nyei jauv, nipc win nyei jauv, jaav win nyei jauv maiv haih guangc ndutv, oix zuqc borngz jienv mingh. Maiv guangc mienh nyei zuiz yaac yietc diuc jauv, nduov, za'gengh hoic mbuo haaix dauh maaih nyungc hnyouv nor, za'gengh hoic ninh ganh camv haic. Maaih deix dongh deix jauv hlo nyei yiem ninh nyei maengc, dangv jienv hoic ninh, ninh oix zuqc borngz. Maaih deix benx gorngv-baeqc nyei jauv yaac oix zuqc borngz. Maaih deix benx nzaeng hlo, oix zoux hlo, oix maaih hatc maaz, gauh hlo ganh dauh, naaiv deix yaac oix zuqc borngz, zuqc borngz yaac hoqc zoux jienv mingh, bangc Tin-Hungh tengx jienv mingh. Naaiv se jienv haic nyei dorngx. Mbuo dauh dauh Yesu mienh oix zuqc jangx jienv zuotc Ndaawitv nyei nyungc yiem maanc sic bangc Tin-Hungh, yiem maanc sic sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo dauh dauh baamh mienh ganh nor, mbuo yaac mv maaih qaqv tengx mbuo ganh. Maaih ziex nyungc mbuo yaac haih zoux duqv, mv baac aengx maaih camv gau, mbuo mv haih tengx mbuo ganh mv duqv. Mbuo yaac mv haih tengx mbuo mangc duqv buatc nyei muoz-doic. Hnangv mienh butv baengc wuov, mbuo nyei hmuangv doic fai jiu-baang doic fai nyungc zeiv hnangv orqc. Mbuo lorz ndie longx maaih deix siepv nyei oc, nyanc liuz ndie longx mi'aqv, dongh nyungc mbuo haih tengx, mbuo haih lorz ndie bun mbuo nyanc liuz longx. Mv baac dongh wuov maaih deix nor, dongh haaix nyungc ndie jaaix jiex, ndie funx daaih longx jiex, haiz wuov dauh gorngv nyanc longx, wuov dauh gorngv nyanc longx, mbuo mingh lorz daaih bun nyanc liuz longx. Hnangv naaiv mv baac oc, jangx jienv oc, mbuo se mbuo nyei Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei, mbuo nyei Tin-Hungh mbuo haih bangc duqv zuqc nyei. Mbuo gunv bungx hnyouv mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo oc. Mbuo jangx jienv mbuo nyei mborqv jaax nyei jauv, mbuo yaac longc hnyouv nyei, njiec qaqv nyei, bangc Tin-Hungh borngz jienv mingh mbuo yiem seix zeiv buangh nyei ziangh hoc oc. Laengz zingh camv oc, da'nqaang bun ziangh hoc fin-saeng aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh guoqv liemh fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv mangc ih muonz nyei Ging-Sou ging maaih yietv maaih nyeic maaih eix leiz bun mbuo duqv zuotc, maaih eix leiz njaaux mbuo longx haic. Da'yietv kang mbuo buatc taux Saulo Hungh nyei maengc zeiz nyei fai? Orqc, Saulo Hungh nyei maengc dongh mbuo buatc taux gorngv ninh ceng-hlo zoux maux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh ganh tutv nqoi ninh. Tin-Hungh tutv ninh liuz yaac mv bun ninh aengx duqv zoux hungh. Tin-Hungh tuix ninh weic mi'aqv. Liuz Tin-Hungh ganh aengx ginv ganh dauh daaih div Saulo Hungh se Ndaawitv, orn Ndaawitv duqv zoux hungh. Mienh muoz, da'yietv kang se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaiv orqc, dauh hungh Saulo mbuo ganh ceng-hlo zoux maux bou ganh, setv mueiz Tin-Hungh oix tutv mbuo nyei weic, Tin-Hungh oix tutv mbuo nyei weic, zorqv mbuo jiez daaih caaiv mbuo orqc, liuz aengx bou ganh dauh daaih div mbuo. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo mv dungx zuotc naaiv dauh hungh orqc, Saulo Hungh nyei yietc nyeic eix leiz oc. Liuz fih hnangv yie mbuo aengx mangc taux gorngv da'nyeic kang dongh buatc taux yietc norm eix leiz se gorngv taux Ziouv mangc maiv hnangv baamh mienh mangc. Baamh mienh nor mangc hmien beih, mangc ga'nyiec, buatc nzueic buatc hlang orqc, buatc nzueic buatc hlang fai buatc lunx fai, buatc maaih cong-mengh fai, mv baac Ziouv Tin-Hungh mangc se mangc hnyouv gu'nyuoz orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo ginv fai mbuo lorz mienh fai mbuo lorz mienh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zaah longx mangc gu'nyuoz ninh mbuo hnyouv. Maaih ziex dauh mbuo mangc gorngv, ei, ninh mbuo hmien fangx mv nangc nzueic fai mv nangc maaih cong-mengh fai, mv baac Tin-Hungh haih longc ninh mbuo nyei orqc. Hnangv naaiv nor liuz nqa'haav laai mbuo buatc taux gorngv Ziouv bun qaqv Ndaawitv, nyungc-nyungc Ndaawitv haih zoux duqv. Fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh bun qaqv meih caux yie, nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv hnangv Ndaawitv orqc. Mangc daaih mbuo hnamv gorngv, o, ninh hnangv nor haih mborqv duqv hingh Go^li^atc orqc, mv baac ninh haih mborqv duqv hingh Go^li^atc, daix Go^li^atc daic, weic zuqc Tin-Hungh bun qaqv ninh. Mbuo buatc taux gorngv haaix dauh haih mborqv duqv hingh sien, haih mborqv duqv hingh jiepv orqc, Tin-Hungh bun qaqv Ndaawitv, Ndaawitv yaac haih zoux duqv orqc. Mbuo laengz zingh ih muonz nyei Ging-Sou. Yaac fuqv fin-saeng aac nor buatc liuz ih muonz nyei Ging-Sou oix zoux Ndaawitv fai oix zoux Go^li^atc? Goliath yaac zoux zuqc wuov ziangh duqv hlo hlang oc. Ndaawitv yaac zoux, ninh benx kaux Tin-Hungh. Orv, nduov wuov gengh longx haic, laengz zingh Liemh Saeng duqv tengx jienv mbuo dorh mbuo hoqc taux deix jauv oc. Aengx nqa'haav laai yaac duqv dorh daaih beiv longc mbuo ndorm muonz nyei maengc gorngv mbuo mv baac maaih Goliath hlo nyei yiem wuov ndaangc maengx, mv baac mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh borngz oc. Se mbuo borngz nyei jauv se weic zuqc nduov wuov, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh yiem hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, Ndaawitv maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv, nyungc hnyouv naaic. Mbuo haih ceix nyungc hnyouv nyei mienh muoz, nduov wuov mbuo ceix nyungc hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv se mbuo zuqc hnangv Ndaawitv nor faix nyei doqc Ging-Sou, yiem haaix yaac kaux Tin-Hungh, yiem wuov ndeic, yiem wuov mangc ba'gi yungh nyei dorngx yaac baaux nzung ceng Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh. Liuz aeqv, ninh nduov wuov kaux Tin-Hungh tengx ninh yungz ba'gi yungh, kaux Tin-Hungh tengx ninh ziux goux mborqv hingh wuov sienh la'haaix. Mv deix jauv naaiv aeqv, nduov wuov zoux bun Ndaawitv ninh maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo haih maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh hnyouv se gorngv mbuo ndorm muonz nitv fatv Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh, daux gaux, doqc Ging-Sou, mbuo zuoqc Tin-Hungh nyei waac daaih nor, mbuo hnamv nyei jauv hnangv Tin-Hungh. Nzunc hnoi mbuo mangc la'nyauv nyei jauv, mangc sic dongh yiem mbuo wuov ndaangc maengx naaic, mbuo mangc hnangv Tin-Hungh mangc nor. Ndaawitv mv duqv mangc Goliath benx gamh nziex, mv baac Ndaawitv mangc gorngv, gunv ninh ndongc haaix hlo mv baac ninh mv gauh hlo yie nyei Tin-Hungh aqv. Yie mv gauh hlo nyei Tin-Hungh. Yie mv zeiz longc yie ganh nyei qaqv daaih caux meih mborqv. Yie longc Tin-Hungh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei lingc daaih caux meih mborqv. Hnangv nor nor mbuo se haih hingh jiex nduov wuov aqc nyei jauv dongh laanh jienv mbuo wuov ndaangc maengx fai dongh daaih doix-dekc mbuo wuov, liuz mbuo haih duqv hingh jiex. Naaiv yiem America waac heuc experience, yiem Taiv waac heuc ประสบการณ์. Mbuo mienh waac ziouc gorngv dongh mbuo duqv buatc jiex, seix jiex, zoux jiex daaih nyei jauv, dongh Tin-Hungh duqv tengx mbuo jiex daaih nyei jauv wuov, haih bun mbuo aengx maaih sienx fim borngz wuov ndaangc dongh mbuo aengx oix buangh nyei sic. Liuz aeqv, nduov wuov nor, mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo haih duqv nduov wuov buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei lingc. Liuz Tin-Hungh yaac haih longc duqv nyungc mienh. Tin-Hungh haih longc duqv nyungc mienh, longc muangx waac mbuoqc Tin-Hungh liuz aeqv, nduov wuov kaux Tin-Hungh liuz aeqv, longc mbuo jiex daaih buangh nyei jauv tengx mbuo maaih sienx fim aengx borngz wuov ndaangc, borngz wuov ndaangc nyei sic, dongh mbuo haih buangh nyei sic. Liuz mbuo haih duqv maiv daan tengx duqv mbuo ganh nyei ndorm muonz nyei maengc hnangv, haih njoux duqv ganh dauh caux jienv. Hnangv Ndaawitv nor, mv daan haih tengx duqv ninh ganh, haih duqv hingh jiex hnangv, haih njoux I^saa^laa^en nyei mienh dongh wuov qiemx zuqc nyei ziangh hoc wuov, dengh dengh qiemx zuqc maaih yietc dauh hlo haic yiem wuov ndaangc maengx souv jienv ndouv ninh mbuo, janx-baeng haih gamh nziex gorx bingx nzengc. Mv baac Ndaawitv gorngv, Yie laengz mingh, yie laengz mingh. Mv gunv ninh benx fu'jueiv faix nyei, ninh benx dauh faix mienh lunx mienh, mv baac ninh laengz mingh. Hnangv nor nduov wuov laengz jiez sin daaih bungx nqoi I^saa^laa^en Mienh nyei gamh nziex, bun I^saa^laa^en Mienh duqv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem nyei. Mbuo gaamv duqv longc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei. Mv gunv ninh ndongc haaix hlo, mv gunv ninh ndongc haaix aqc, mbuo duqv hingh jiex nyei. Dongh nyungc sienx fim naaiv oc, benx wuov, mv daan haih tengx duqv ninh ganh hnangv, haih tengx njoux duqv I^saa^laa^en Mienh. Mv daan haih tengx duqv ninh ndorm muonz nyei maengc, ninh zoux nyei gong, yungz ba'gi yungh, goux ba'gi yungh hnangv, haih tengx duqv zuangx I^saa^laa^en Mienh yietc fingx mienh, duqv Tin-Hungh haih njoux duqv lungh ndiev ziex dauh. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh haih longc mbuo, mbuo maaih, mbuo ceix jiez mbuo nyei maengc hnangv Ndaawitv nor. Mv zeiz yietc zanc duqv, Ndaawitv mv zeiz yietc zanc duqv nyungc hnyouv. Ndaawitv duqv nyungc hnyouv naaic yiem ninh faix nyei ziangh hoc, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh fatv Tin-Hungh, ninh gengh ndongc wuov kaux Ziouv Tin-Hungh, ninh nyei sienx fim jaa maaih camv jienv camv duqv, ninh nyei ndongc wuov duqv buangh jiex daaih buatc Tin-Hungh nyei qaqv naaic maaih camv jienv camv duqv faaux. Ninh ziouc daaih haih duqv taux ziangh hoc Tin-Hungh longc ninh, ninh haih duqv ndongc wuov za'gengh mbenc ziangx bun Tin-Hungh longc ninh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zungv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc. Hnangv nor mbuo mv bun yaac fuqv fin-saeng zoux Go^li^atv, mv bun zoux Ndaawitv aqv, mv baac bun zoux yaac fuqv fin-saeng yiem mbuo nyei mienh mbu'ndongx benx yietc dauh fin-saeng benx fuqv haic oc. Hnangv nor benx fuqv yiem mbuo nyei mienh mbu'ndongx zunh doz longx haic. Mbuo yaac mv bun guliemh fin-saeng benx Ndaawitv, bun benx Go^li^atv, mv baac bun benx guliemh fin-saeng yiem mbuo mienh mbu'ndongx njaaux Ging-Sou longx haic yiem mbuo dienx taaih njaaux daaih oc, 10 lengh 20 hnyangx orn duqv mbuo hnyouv camv haic. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo Iu-Mienh oc, gorx-kaeqv. Laengz zingh ih muonz nyei Ging-Sou lorqc, se jangx haiz guliemh fin-saeng gorngv yaac hnangv meih gorngv nor, Tin-Hungh ginv mienh se mv hnangv mbuo mienh ginv oc. Tin-Hungh mangc gu'nyuoz hnyouv, mbuo mienh mangc beih zaangc, mangc sin, mangc beih zaangc. Laah hnangv yie caux meih nor, se gorngv mienh ginv, mienh ginv nor mienh ginv yie oc laah. Mv baac Tin-Hungh ginv nor, Tin-Hungh ginv meih, Tin-Hungh ginv meih. Weic zuqc maaih hnyouv bun Tin-Hungh. Hnangv gorngv nor waac, Ndaawitv ninh faix nyei, mv baac ninh buatc liuz Tin-Hungh hlo, za'gengh longx haic lorqc. Mbuo hnangv daaih mbuo ziex dauh nor, mv maaih Tin-Hungh nor, mienv maiv gamh nziex mbuo. Mv gorngv mbuo ziangh duqv ndaauv hlo, mv baac mienv gamh nziex mbuo, mv baac mienv gamh nziex mbuo weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh hlo. Hnangv yie fuqv fin-saeng gorngv nor, mv gorngv nduov waac Go^li^atv hlo, mv baac se gorngv, mv baac hnangv gorngv mbuo haih hingh duqv jiex se weic mbuo maaih Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei hnyouv. Laah, maaih mv la'kuqv oc, Tin-Hungh, waac Tin-Hungh ginv meih, mv baac mienh, mienh ginv yie oc laah. Mv baac meih ginv yie oc, ginv yie mv dungx mangc nyei hmien fangx oc, mangc nyei hnyouv oc, mangc nyei hnyouv. Naaiv laengz zingh oc, laengz zingh oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo ih muonz duqv bieqc daaih juangc jienv, longc jienv jiex se mv zeiz mbuo zorng mbuo nyei hmien fangx oc, zorng mbuo ga'nyiec, zorng mbuo beih, mv baac zorng mbuo nyei hnyouv oc, hnangv Ndaawitv Hungh nor oc, zorng hnyouv gu'nyuoz liuz Tin-Hungh oix ginv meih, longc meih yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Naaiv laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, yiem gorn taux setv mueiz oc, dongh mbuo yaac duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac, yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng oc, ga'lienh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng oc, gorx-kaeqv caux jienv yie mbuo yietc zungv biei dauh dongh maaih qangx duqv daaih naaiv buangh mbuo mienh muoz taan Ging-Sou nyei waac, orn laanh nyei hnyouv, dengv hnyouv qaqv bun jaa oc, tengx mbuo, kuinx mbuo, bun mbuo haih maaih hnyouv qaqv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Liuz setv mueiz a'jang gorx-kaeqv dongh mbuo duqv buatc taux maaih i ziex norm hoc-dauh oc, dongh wuov gorngv taux tov daux gaux weic dangh oc nor, hnangv nor tov wuov Meiv Lai oc, mv dauh ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo camv haic oc. Yie aengx tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie, yie haiz nzauh haic oc, hnangv naaic nor nzauh, hnyouv nzauh, butv hnyouv nzauh. Hnangv nor tov ga'lienh fin-saeng aengx daux gaux weic oc, naaiv dauh Meiv Lai oc, Meiv Lai ninh benx hnyouv nzauh nyei baengc nor oc. Liuz aengx maaih yietc dauh oc, maaih dauh nor gorx-kaeqv, Nadin, naaiv se a'jang mbuo duqv daux gaux nyei oc, weic Janx-Zei Deic-Bung nyei oc, Nadin, heuc dorh muangx nor gorx-kaeqv, dorh muangx yiem wuov ฝรั่งเศส, ฝรั่งเศส dorh muangx dorh goiv nor, ninh mbuo dongh wuov muonz gorngv waac daaih liuz yie juix dapv jienv mbuo nyei juqv dauh wuov se dorh goiv oc, hnangv naaic nor. Caux naaiv dauh Wuonh Zanc oc, Wuonh Zanc ninh gorngv zorqv yie ziex dauh fin-saeng mbuo oc, laengz zingh Ziouv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo nor oc. Liuz aeqv, ga'lienh fin-saeng aengx maaih norm hoc-dauh gorngv tov daux gaux weic oc, maaih mbuo tov gorngv jiu-baang nyei mbuox weic zuqc ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic oc, jiu-baang bun nqoi oc, bun nzaanx maaih la'nyauv sic camv haic oc, yiem ih zanc naaiv norm jiu-baang oc, yiem Janx-Zei Deic-Bung gorngv tov daux gaux weic. Aengx taux yietc dauh oc, wuov Jiem Fin oc, Jiem Li wuov Jiem Fin ninh aengx gorngv fih hnangv nyei tov jangx taux ninh oc, ninh nyei jaaix, ninh nyei baengc wuov oc, hnangv naaic nor. Naaiv duqv jangx taux mbuo daux gaux weic. Yie daux gaux yaac tov jangx diuc hnangv nyei nduov wuov. Ih zanc naaiv nduov wuov, yiem Janx-Zei Guoqv gauh camv benx baav bung nyei ndau dongz, mv zeiz ndau dongz, ndau mbaang duih mbiungc camv, wuom yiemx, liemh wuom yiemx nor, liemh Laauv, liemh Taiv, liemh Janx-Maan Deic-Bung yaac yiemx orqc. Naaiv se benx mbuo nyei yietc norm Go^li^atc nyei. Mbuo buatc ndau mbaang mbuo maiv haaix dauh haih zorc duqv, maiv haaix dauh haih baav, maiv haaix dauh haih tengx mbuo nyei hmuangv doic. maaih deix guei seix mingh, maaih deix daic mi'aqv. Liuz mbuo mv maaih dauh haih dorh duqv ninh mbuo nzuonx. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo maaih dorngx bangc, mbuo maaih dorngx kaux nyei. Hiuv duqv ih zanc naaiv yie mbuo gorngv haaix nyungc yaac haiz hnangv gaax orn mv zuqc meih mbuo nyei hnyouv. Nduov wuov mienh muoz mingh dorh ga'naaiv bun yaac duqv wuov norm ziangh hoc longx deix jiex mingh yaac haiz orn mv duqv hnyouv ndongc haaix. Mv baac naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv, Tin-Hungh mv goux mi'aqv. Tin-Hungh corc mangc jienv goux jienv nyei oc. Maiv gunv ndongc haaix nyauv yaac gunv bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic meih oc. Ih zanc yaac oix daux gaux weic naaiv deix nduov wuov baengc dongh a'jang gorngv daaih nyei wuov zungv la'kuqv meih louh, la'kuqv mbuox meih louh. Mv baac Ziouv meih hiuv duqv nyei, dongh maaih hnyouv nzauh, maaih baengc, maaih mv gunv sic fai hmuangv doic fai haaix nyungc baac yaac nzauh, yaac mv benx haaix nyungc. Ziouv meih da'faanh gunv bungx hnyouv Ziouv, Ziouv ziouc zungv oix lorz jauv tengx, oix tengx mv zuqc nzauh haih duqv nzauh nyei jauv dingh laaih, haih duqv kuh yiem nyei yiem Ziouv gu'nyuoz. Ziouv aac, maaih deix yaac jangx daux daux gaux weic jaav-zei guoqv naaiv baav bung buangh ziex nyungc kouv nyei jauv. Maaih deix lingh ndeic mv maaih aqv, maaih deix biauv mbaang nzengc mi'aqv, mv maaih aqv. Maaih deix hmuangv doic yaac zengc nduqc dauh hnangv aqv. Maaih deix se zengc dauh i dauh nzauh gauh aqc duqv, mv hiuv duqv hnangv haaix nor noic duqv lungh njang, noic duqv lungh hmuangx, mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv jiex deix ziangh hoc mingh. Ziouv, meih nyei waac gorngv, meih caux jienv yie mbuo jiex dongh linh torngv nyei dorngx daic nyei horngz wuov. Ziouv aac, meih caux jienv yie mbuo mingh. Tov Ziouv oc, ziux goux ninh mbuo, tengx ninh mbuo dauh dauh haih jiex duqv deix ziangh hoc. Aengx jiex mingh oc, Ziouv aac, maaih deix gorngv daaih yaac jangx mv duqv wuov jiem-fin yaac gorngv taux nyei. Maaih camv dauh maaih deix mv duqv gorngv bieqc naaiv nyei, Ziouv yaac hiuv duqv nyei oc. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh, mbuo tov Ziouv tengx jienv dauh dauh mienh muoz aengx nduov wuov duqv baengh orn nyei bueix njormh dieh hnoi mingh fu-sux Ziouv, zoux Ziouv nyei gong lo haaix, dau zieqc Ziouv nyei en oc. Yie mbuo naaiv kuonx ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv ganh ziux goux fin-saeng mbuo yietc zungv zoux gong nyei, yiem naaiv norm jiu-baang nyei mienh oc. Yie mbuo dau zieqc Ziouv nyei en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, mienh muoz yietc zungv caux jienv yiem naaiv maaih baeqv lengh norm mbienc se laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh guv liemh fin-saeng, yie buatc ninh mbenc ndau wuov bun mbuo pai ndaauv nyei, gorngv daaih longx gaax. Laengz zingh hiuv duqv naaiv fin-saeng za'gengh longc ziangh hoc camv. Yie fuqv fin-saeng yaac beiv yietc dauh dongh yiem naaiv dienx taaih zanc-zanc ndau wuov orn hnyouv, njaaux Ging-Sou mienh orn mienh nyei hnyouv la'haaix, laengz zingh oc. Hnangv naaiv se ndau wuov ih muonz mbuo se dingh nzengc mbuo naaiv orqc. Nor se dieh nor leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Ih caux leiz-baaix yietv nor se mv maaih oc. Ninh naaiv maaih ndau wuov leiz-baaix yietv laanh, mv zeiz leiz-baaix hnoi mv maaih, mv baac leiz-baaix yietv mbuo maaih orqc. Leiz-baaix yietv mbuo maaih. Ih caux leiz-baaix nyeic maaih mienh lunx mienh oc. Leiz-baaix faam nor se maaih m'sieqv dorn nyei guanh. Hnangv naaiv se laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tov box deix bun mienh muoz duqv hiuv orqc. Nor nqa'haav laai laaih mbuo fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz, mbuo dingh njiec muonz aqv oc. Bye bye.